burung enggang atau rangkong. Ketika aku sedang lihat video-video di salah satu sosial media, ternyata ada salah satu postingan tentang burung ini lewat dan aku langsung jatuh cinta dong. Yaps, namanya burung enggang atau biasa dikenal sebagai rangkong. Dan ternyata di Indonesia terdapat 14 spesies burung enggang. Dan burung enggang merupakan salah satu fauna khas asli Kalimantan. Bagi suku Dayak, burung enggang bermakna sebagai satu tanda kedekatan masyarakat Indonesia dengan alam sekitarnya. Dan perlu kalian ketahui, semua jenis burung enggang atau rangkong di Indonesia adalah satwa yang dilindungi undang-undang. Gimana menurut kalian? Apakah ada yang baru tahu?